Tabaka bayu dah sakik ya. Uwak cadiak ka mah lah. Bigo sakik eh. Alah, siap kata-kata tu. Oh, lah, lah. Lah, lah. Biar lah. Biar lah. Ih, karak murah bali. Eh, lah, ada nyakan bosok, sakik. Limo banyak ni, Yud. Limo ada. Mana, Yud? Alah. Ih, tumik ang aku, tumik ang, Yud. Iyo. Iyo. Alah. Obat lah itu balik. Iyo, iyo. Tambah sikit lah. Iyo. Lah, sikit lah. Sikit, sikit, sikit lah. Ah, tu kawan. Mana? Kenapa yang manyingok Yud tu mah? Kia, tagayuang deh sadang mula tang. Eh, kecek tu sanjuang, kecek. Aman. Kalau pajakan lutut ya. Ciliak kaki bakarak. Eh, payah mah. Nak tu karajo masih mula, mula dak pandai lo dah. Urang mula, iyo nyo batua urang, ata tu sanjuang laki urang teh. Oh, iyo tu mah. Apa? Lah, den bawa ubek utang. Manangih-manangih ubek tu. Utang, pokoknyo utang. Den tingga di sini nyo. Mak Utu lah sakik-sakik, badan lah bangkak-bangkak, penuh. Ah, ko sakah utang si Iras. Yang tenggelam tu, tu nak ganti si oleh apa? Angkat mana tu? Asik. Ya, ambil baiklah, ambil baiklah. Ambil baiklah. Ambil baiklah. Baiklah. Eh, apa dah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko untuak bali ipo ko, untuak bali teh talua, bali mi talua, ko bali top up ML den alun, akun den but. Ha. Tu mangko untuak apan. Ha, awak bagi pitih kini. Ha, banyak. Untuak ang ko, untuak aden ko, untuak ang. Ha, untuak an, ko untuak aden ko, ko untuak ang. Eh, cadiak ang mah. Hah? Cadiak lah 2000 nyo. Tapi den yang macuangnyo. Eh, jadi lah. Dah lah. Lah, aden pulang lah. Ha lah. Masih lah. Ya. Ha. Ya. Aden pulang lah. Dah, dah. Assalamualaikum. Hei, wah, jangan orang kaya. Eh, mau bukan, eh? Bukan. Ah, bukan. Eh, mau jauh. Ini anda, anda. Eh, gimana, eh? Ini kayak apa, eh, ya? Goyang lah. Eh, wah, dicuci sama tidur tadi. Ya. Yang tiap orang kaya. Eh, cawak pe pulang lah. Eh, bisuak aja nak ganti ayo, eh, tunggu untuk orang lah. Pulang, pulang.